Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Kaladai Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli óre. Hás gorí uottú kessú clip fúinni, híin oinno mikká fúinni. Eçé main hotá óiye dé, dehá zadde Amir sábore súraibar babote lawyer foyer hodin hotá uçí aiccí dé. Yiánor mutallek beci bák hotá de asé fitina ókkolor fán lagenné. Amir sábore súraibar mutallek añár zeddúr zana asé, onoráre buzái dile buzíba. Eçé bout báiye de asé buzíya kuwala né, hákikotor maze ziyán buzábar hók hotá yían no buzé. Yían íba nize yó no zane, hoibó hottú. Amir sábor mosola iín buzíte hoçé za foribó hoibar né? Ói Amir sábor enti tuli no faribá mani. Amir sábor tonzimottú de mani tuli no faribá. Amir sábore súrai faribó, no faribó, loiyar dóra foribó, súraibó, iín de asé zainte mone hoilé hoçé za foribó, buzíte mone hoilé hoçé za foribó hoibar né? Pakistanot za foribó. Pakistanor mani, Pakistanor Emran Khanor héçe za foribó. Mamela iín buzíte. Ziín siyasotore buzé, hítara buzíyore nizam mari asé. Buzón né? Ar hodún eçé social media maze endilla po, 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 po goredde, fitina goredde, ziíne tonzimore tobah borbat goríto sar, híinor damame hotá yían nái. Háli Amir sábore súro, Amir sábore ki hoitám? Duniyair thiañ bekkún diyóre, duniyair wokil bekkún dile dusra no faribó. Añí hoidde hotá gom gorí han kúli fúni liyó. Ziíne eçé social media maze po, po, po gorór. Eçé kissú alem ulama táit faro. Tuáñrar demagot kissú nái. Tuáñrattú ebbar honó demak sára hotá iín. Amir sábore hoódde, tuáñra hoódde, ukil dóro, súror, en or hoódde hotá iín dóro niya. Amir sábore zodi lak lak, kuthi kuthi, kurol kurol, miliyon miliyon thiañ de uddá súrai no faribá. Buijjó né? Yían súrai no faribá de yían añí tuáñrare mesal dehái, buzó age. Pakistanor Emran Khanor hálotore buzó age. Pakistanor Emran Khanore hodún kes dil. Hodún kes dil, añí baiththá gorí hoiddi, bekkúne zane de hotá. Buijjó né? Íbare bon gorí aijja foijjonto bon. Buijjó né? Hodún kes dil íbare. Ín kes ín bekkún cúta muta kes. Kes ín bekkún cancel ói giyé goi. Íbar uore ar honó kes nái. Emran Khanor uore honó kes nái. Íbare tar baade ókkole ziyólor bútore raikké. Ar raikké de hone? Hotá ín zano né? Kissú buzí faro né? Náki ende duniya eçé social media maze po, po, po mato de. Koumore fitina gelai dodde. Emran Khan honó solai faijje né? Honó kes nái, íbattú ya. Íbare bon hone gorí raikké de hoiba né tuáñra? Hé? Íbare Amerikaye bon gorí raikké de. Honó kes sára íbare ziyólor maze rakí dibo. Honó eçé honó beçir ba honó maikolla súrai no faribó íbare. Toi Ataullar mosola yían dilla. Hafez Ataullar mosola yían dilla. Hafez Ataullare bon hone goijjé, hone goráiye, híin, atte se buzó goi gom gorí. Gom gorí buzí aiyó goi. Hafez Ataullah sábottu bekkán uddá kes no táile uddá íbare súrai no faribó. Íbare dóra diyé hone, dóijje hone, keéngorí dóijje, hé, kella dóijje, íbare ki eri dibálla dóijje, náki eri no dibálla dóijje, híin tuáñra zano né? Híin tuáñra zano né, bazi ókkol? Tuáñra gane kella fitina, koumore fitina lagai dór. Amir sáb zindigittú dá alok ói no faribó, honó kes no tákile dá alok ói no faribó. Híin thaimor uore, thaimor uore de asé, zabi ni tara dowan hoibó. Buijjó né, híin thaimor uore beci dure, mosola añí dehái diyum, buzó age uwa. Pakistanor Emran Khanor hálot buzó goi. Buzó né, híin buzíte mone hoilé yían buzá foribó hámaká. Amir sáb, Emran Khanottu honó kes nái ya. Íba tar baade ókkole ziyólot íbare. Ziyólor maze raikké hone? Ki Pakistane raikké de, náki Amerikaye raikké de? Hotá híin buzó né gom gorí? Siyasot buzó hoddé no, eçé social media maze mato hoddé no ni, koumore buzó hoddé no ni. Tui ar keén siyasot buzó de? Te Ataullar dóijje hone, dóijje hotúnot har, giyar, mani hókumotor tola aiyóre dóijje, hone dóijje, keéngorí dóijje, kella dóijje. Hé, íbar kes honnán, ki kes, ín zano né tuáñra? Tuáñra gane kella koumore fitina bazai dóro bazi ókkol. Hafez Ataullah, buijjó né? Ze hísabe dóijje íbare, honó kes no táile íba alga ói no faribó. Duniyar wokil bekkún dóro, duniyar lawyer bekkún dóro, íbare alga gorí no faribá. Hotá buijjó né? Íbare thaimor uore zodi eri diya foré dóile, ódde ítarattú, ítara hoibó, íbare zabin dowan hoibó de. Eçé bútore honó kes no táile uddá, íbare alga gorí nái. Hotá buijjó né? Ín zano né ende? Ín zano né? Zendilla mosola añí yar age diya Emran Khanor mosola gom gorí buzó goi. Buijjó né? Tóile sunna gane kenda ói no faribó de hámaká de tuáñra eçé de asé, íbare wokil kella no der, íbare no súra kella, íbare en kella, ín loi zodi fitina goró dóile, tuñí ARSAr tonzim íbar tabah bad de borbad gorí diba de tuñí, tuñí zimmadar, tuáñr zoriya borbad ódde. Ítara, añí yar age hoiyí, yar agor kilor maze hoiyí, eçé só. Allar nobi zomanat de Allar nobiye ítara kaida kanunore bodoillé de asé, bodola foijjé de halotor uore. Zodi endilla bodoilló dile, Allar nobiye bodoilló dile, tuñí kiyólla bodoilló no faittá, añí kiyólla bodoilló no faittám? Yíanor maze ar eteraz goródde ítara. Tuñí hon ki buzíyore eteraz goródde? Dekó zai. Háfez Ataullare hoóidde no, 1 miliyon duniyar hídun tiañ dile to sórai no faribá. Hotá buijjó né? Íbare hé hísab gorí, ar ki hoitám tuáñrare? Hín gom gorí buzó goi, añí hoóidde hotá hín. Buijjó né? Tuñí gane gele koumor fitana bela bazai zor. Tuáñrar fitanar zoriya tamba borbad ói zaibo, tonzim íba. Tuñí tuáñr zimmadar lamai der buli, tuñí íbar loi amat goddari gorí zendilla, yar age Abu Hanifar sára goijjé goródde né? Eilla goródde né? Tuñí gane gele mata borbad ói gel. Ere buzó yó de kuwalo. Ki buzó tuáñra kiccú no buzó. Hái, duniyar ukil bekkín dóri da tal bosór fana só goi zai. Tuñí gane gele ere tuáñra kiccú no buzíyore tuáñra Ataullar bon hone raikké, kella raikké, keitte raikké, ín tuñí zano né? Bon hone goijjé, hone goráiye, kella goijjé, ín zano né tuñí? Tuñí gane gele feder, feder, feder gor, koumor fitana golai dor. Tuñí kiyá kiccú no buzó? Tuáñrar damot kiccú nai hoóidde, kiccú hoile kiccú no buzó hoóidde, añí challenge di hoóidde, kiccú no zano tuáñra. Ataullar bon hone goijjé, hone goráiye, kella goijjé, íbare eri dibo né no dibo? Añí mesal dehái do na, Imran Khanor halotor buzó goi. Yían loi, yían loi dhoilla, ek borabor, eri same, eri, hono kissú forok nai. Hotá buijjó? Imran Khanor zodi eri dóile Ataullar eri dibo. Buijjó né? Mamala to eci din. Buijjó né? Ín házori óiye, hone goijjé, ín añára bekkún zani. Ere sotule membe hoi no faridde. Hotá buijjó né? Tuñí gane gele ín loi fitina goró. Ói no faribo de hamakká, hamakká loi fitina goró. Óde woktor uore, thaimor uore. Íbare zabin do. En hoibo. Ere bútore hono kissú gorí no fariba. Tuñí gane ín loi fitina gorí hono faida nai. Thaimor uore íbar kanunre bodola forte óile bodolai foribo. Ar bodolibi tara bodoliyore goródde ki yían só na tuñí. Furusut do na, bodoliyore goródde ki, ítara goríbo de ki? Ítara zodi golot goródde óile tuñí abas tuli fariba de. Buijjó né? Ere tuáñr hono, añár hono hók nai. Ítara to thaimor uore moidanor ki ítara kúb bála zane. Tuñí gane gele ere social media fitina goró. Ar itarar baza, itarar baza diya no goró. Óto de ARSA supporter gorá de manúic ínore hoóidde. Tuáñra ki zano, kiccú no buzó tuáñra. Tuñí gane gele tuáñra hamot félai de buli tuñí hók hók goró, koumor gele fitina golai dor. Kiccú zano na, kiccú buzó na, duniyai siyasot. Yá ki, en kela lagaiyó?